Fungkaham jatmana friend song naulugi man kana ani vlog ni view abo kuatini bagai fungai jiri jotono yang obahaino jotono pirok se sarang thame ge khetrogo nang kheto ni view rok nang phunuknai ngai nongai ngobahai rok sadi ngai rok nugi man kana obongka ani kamini jeta bandari ngai abo nang phunuknai kheto ni pirok obahai ngai tongbai kha Lok nai tongi uklok ni camera lukna ni camera rok nugi man khana ngai ko tuiro joto kheto ni bacha obonga siniang nok ni bacha nok nugi man khana ngai yu chokaro changa bui aram na bagai ngai ang to abo maya nugi man khana rok bufang ngai amlai bufang abo thaipano mujana kerei jotono buijai pe phibai sangai genorok nugiman khana jeta view boba haingi jaka khetoni view genong na tabok ani yong busa bai malari wan kisisa bo tamrok sa butirok sa amorok no tei morok na tabok puluk na tabok question ke sngaya yang musa nang tabok khetarok batirok nai tama to kha thade tabok ma to kha thade thade to tong thoka ha kok thade ko yang nang tini to tong thoka thade ya ya ini mong tama yang asik deh 우리 만 khana yang boko kesali kok iki yang hana himthai thai tongo yanga engkai tini ni vlog sini mothai ba sinai jatana bye bye